Ib sab qhov no no na, vim tias tus niam laus tias tus niam laus tu tus niam aiv, ob peb zaug tag nqi taub hau los txawm foom los yeej tsis npam, txawm tias ua cas los yeej tsis khaum, qhov kuv them kuv yeej txaus siab hlo them rau koj lawm. Sib hais ces muab laij tej npe xis coj los ces nws cia li lam hu, muab laij Ua li os, yus twb piv txwm ua npaum li ntawd lawm ces sib pauv quaj los mas, nag hmo koj tso tas npluaj tuaj khuj kuv, kuv quaj ces hmo no koj ho quaj. Ces koj cov tub cov ntxhais ces koj yeej paub zoo. Ces cov nyiaj koj yeej txawm txwm los, yeej tsis muaj ib qho rho li, yog koj tsis tau rho yeej tsis rho. Cov nyiaj koj yog kuv rho thab naj qha no ces tes ntawd li no. Hais txog tej uas no xab yam xab kas li kas ces mus qhab, mus qhab. Yuav tsum lab npub tus lej nyiaj lab. Lab npub tus lej nyiaj qhov 7 lab 9 xees no muab coj mus kho i tuaj ntawd lawm ces muab pub rau nkawd. Kuv tsis tsib tsis hais ntawm nkawd li lawm. Npov yuav tsum sau rau hauv lawm, yuav tsum sau tias kuv muab nyiaj npaum ntawd pub rau nkawd no. Txhaum ces yog peb tau txhaum lawm. Sau li nkawd hais ntawd. Ne, koj tsis yog lub luag hauj lwm koj sau. Yus ob niag muam yus rov hais tsis tau, yus hais Kuv xav tias yog nkawd yuav muaj ua mus tsis txog thaum kawg los yeej kawg peb mus xwb, muaj kev ua qhov zoo. Nkawd mus tiam sis yog tias tshwm tas los ces lawv tias Vaj Toog ob tug mus plaub tuaj, Vaj Toog no mas npe lawm. Vaj Toog no mas yog toj siab mas peb poob poob npe rau cov neeg tuaj nraum phauj dawb lo qhov ncauj. Koj tias pom zoo thiab no mas thiaj ua, koj tias yeej tsis pom zoo thiab los los ces Mus dab mus xiam, yeej los xav tias kom ob tog pab txhab pab nyas zoo li cas xib peej, koj ntsis, koj tseem ntsis, liam, Hais no mas, ces muab 15 lab ntawd ces yog niag ua them ua nuj ua nqi kom tiav kom tas li hais ntawd. Ces 7 lab 9 xees no ces yog muab pub rau nkawd pab rau nkawd xwb, tsis yuav ib txhiab puas rov qab li lawm. Ces suav txij li no txij loo los xes toob pais no ces nkawd thiab kuv ces nib xim ntsis kom tas li no no seb nkawd ob tug tij nkawd puas ok. Kuv sau ces yeej hais tias peb tham nib xim xwb yam ces xaj lub kom tas lawm, kuv hais tam nram qab twg hais twg ces yog tag los mas peb tias xaj lub no mas peb tsis muaj ntawv na ces thiaj nyuaj li na. Daim ntawv koj tsis txaus sau me tub. Yog tsis tau pom tij ces tsis tau muab no ces mus lawm nyob ntawm kuv lawm. Nyob ntawm kuv, kuv pom tij lawm mas muab rau nej, mas muab rau nej, mas yuav kom hais tias Ib tug mas nws yuav mloog li yav tas los lawm ces kho los cia kuv kho xwb tsis muab. Hais ntawd seb txiv laus nkawd puas yuav, yog tias nkawd tias yuav no ces ua ntawd. Kuv thab no, tas nej no ces yuav li qhov Nej cov sib foob tuaj tom hoob kas mas cov puas tsis laib na, rau qhov nej tsis muaj lais lav xom nej, nej yuav mas xis tsis sib koom na. Hais tias tej txaj muag dlhau. 8 lab li no poob 16 lab, tsis tuaj them cov laib them li los yuav los. Poob 16 lab ntawd. Tab tus no mas yeej tsis tau xa tuaj li os, mas yog tseem nyob tau no mas nej puas xav tias qhov no kuv dag no mas. Neb mas poob 16 lab mas lawv ib dag nej tiag tiag, kuv li mas qhov no mas khuj noj no mas. Hais mob seb yus tuaj tag, yus tuaj paub lawm, tsis paub, paub. Tau zoo siab no, txhob tias koj nias kuv tau, kuv nias koj tau, ub no cov lus no mas tau pib ib tag nyam, ces muab tsis nrab txog tus. Kuv los saib no cov vaj nyiaj muab phua ntawv sau ib co. Thov txim, yog tias koj tuaj tom no ces kuv mam muab rov qab koj. Peb twb pom ntawm no ces li cas yaj mus yaj daim ntawv yeej tsum toob tau ntawm koj ces tag kis mam li kom tau mam xees los yeej laib koj mas. Ib leeg xees ces laib mas, ib leeg xees. Tswb Nyiam mas hais tsis dag, yog li no mas xav kom Tswb Nyiam xees na. Rau qhov txiv laus mas txiv laus nws xees ntag pais los nws xees ntag pais ne ces nws tsis tshua hais dab tsi, tab sis yog Tswb Nyiam yog txiv laus xees ne ces thaum twg Tswb Nyiam chim tuaj Tswb Nyiam hais yam pas tas, koj txiv laus neb ua niag no ces kuv tsis paub paub. Ua tsis hais tiag tiag mas qhov no yog hais tsis hais qhov cig no mas. Koj saib qhov pais ntawd twb yog nws kom pais, twb tias kom nws pais, txiv laus nkawd pais nws twb kom wb pais, nws tsis txaus siab. Koj mam coj koj pij. Nkawd suav nyiaj kom tag mas. Saib tus koj sov li leej twg yog koj los yog. Nej, mam mej, nej kuv phem phem li, nej tsis nyiam kuv kiag tab sis mas kuv hlub hlub nej kawg li, koj los ua ntsus hnav phem dhau thiab yuav tsum tu tus kheej thiab. Tus tham laib tus twg ces peb pais yuav. Tsis hais li koj. Peb pom Tuam ib txhais hwj txwv Tuam cov plaub hau mas ntev tsis ntev, peb mus qhov twg mas lawv tias Tuam yog Tuam phob no. Txiv. Tham tau tus twg ces hais qhia peb pais yuav. Ces Tuam ib nyab ib ntawd. Muaj los. Muab tsis pheej peb lo lus na, muab xaus lus rau qhov tias pheej tsis pub muaj tias peb muaj qhov lawm ces peb. Neb yog li no lawm ces tias ho sab me ntsis no tus twg ua siab ntev na. Ho tseem ceeb tshaj plaws ua siab ntev vim rau qhov tias yog yus txiv yus tub yus nkauj yus muam, yog yus niam laus niam hluas txiv laus txiv hluas, qhov phem qhov zoo nyiaj yog yus tag nrho. Qhov phem ces yus ib niam txiv ces yus ib viv ncaus ces yus kuj sib cav sib ceg kuj loj txhua tim cuab ua rau teb chaws kuj tsis zoo ntsia tiam sis no hais tias tej mab tej sua lossis tias qhov vaj tsab txeem li ho ua rau yus tsev neeg tej zaum niam laus yuav mob siab, niam laus yuav mob siab, yog ua rau niam hluas, ua rau niam laus lawm niam hluas yuav mob siab, yus tsis yog tus puas sab nraud na ces hais tias zoo li cas los pheej txhab pheej nyaum nqe ib nqe ob los txog, kuv txij hnub no mus kaj ntug tag kis, Ib yam li Yij Ntsuab nkawd ib yam li yawm Yij neb los ib yam nkaus na, tsob sib cav sib ceg hais tias ob tim koj thiaj muaj tej teeb meem no, tim kuv thiaj muaj tej teeb meem no, tej teeb meem no yeej tsis xav kom muaj. Tiam sis ib ua dua no tias peb ua neej txhaum tsis pom tom ntej, peb ua neej yeej xav kom zoo, tiam sis mas txoj hmoo tsis muaj, ces peb thiaj li ua neej no hais tias 10 tus ntug los muaj ib ntug nqia, thiab muaj qhov phem nrog qhov zoo, muaj qhov zoo nrog qhov phem, sib sawv daws mus hauv, yog li ntawd yuav tau pab txhab pab nyom. Qhov nqe xub thaib no ces pes lawm ib yam li neb ob tug uas muaj lo puas lus li tiag, sib hais tsis sib haum xeeb no los tshuav txij hnub no mus kaj ntug tag kis, muaj hlob muaj yau muaj noj muaj haus los yeej meem sib ceg tuav, txhob sib dub muag, txhob muab qhov no coj los ua kev ntxim siab tias Twb tuaj xa xov kom lawv soj yuav lawv tus tub seb zoo cas ces yeej muaj xav. Sib pug sib vam lawm tom ntej, tsis yog peb ib tsev neeg tiag ces lus sam ces tham li no na, nqe xub thaib no, kaj ntug tag kis tsis txhob hais tias koj yuav tu siab rau kuv, kuv yuav tu siab rau koj, tseem mus tshav yaj ntag no koj mus toj mus pem tias kuv mas yuav chim npaum ub npaum no, koj mas chim npaum ub npaum no, yuav mus tham rau los qhov vaj tsab xeem li, txhob tham vim rau qhov tias qhov no los tias muaj zoo dej txhob tso ntws los liaj, muaj zoo lus txhob tso los hais, es txhob muab tham rau los qhov vaj tsab xeem li, yog yus muab tham rau luag ces tab tom yus tshuav yus tsev neeg xwb no na. Ces qhov tseem ceeb ces tham me li no xwb, ho hais txog tej lus txeej lus xuam lus nkib lus nkaus tias koj cem kuv li ub li no, kuv cem koj li ub li no tej no, kuv xav tias cem tau yeej ua tsis tau, kom sawv daws ua siab loj. Yog yus tsev neeg lam mas cem tau na tab sis yeej ua tsis tau. 10 leej pua leej phav leej mas tsuas muaj ib leej xwb thiaj li uas cem tau thiab ua tau. Xuab ntau ces coob coob ces lus puv ncauj lawm hais, mob siab lawm hais, hais tau tiam sis yeej yuav tsis, lub siab yeej tsis khuv, yeej tsis muaj peev xwm yuav tsa tau rab riam rab phom lossis yuav tsa tau tus qws tias zoo no ces zoo li no ces kaj ntug tag kis ces kuv yuav tos kev muab koj ntaus lossis tos kev muab koj tua, qhov no yeej tsis muaj. Kuv mas xiab mab lawm tias txawm tsis hais koj tsev neeg kuv tsev neeg los yeej tsis muaj, vim rau qhov tias yus ib viv ncaus xwb na. Nws tsis yog tias qhov vaj tsab xeem li, yog tias qhov vaj tsab xeem li no mas ob tej hom kuj yuav muaj qhov a qhab npaj mam pes npub qhuas, nws kuj yuav muaj txog li ntawm ib feem pua. Tiam sis qhov no mas viv ncaus xwb mas kuv xav tias txawm yuav chim npaum li cas los nws tsuas muaj li ntawm 0.00 feem pua xwb. 0.1 feem pua no tej zaum yuav kom hais tias muaj txog 1 feem pua mas tsis muaj li. Li ntawd, tus yog muaj dab tsi los tham ntxiv, tsis muaj dab tsi ces peb mus lawm kev noj hmo. No peb ces mus. Ua luag hais tias phem thiab zoo, peb ua tsis tau tshoob mog. Kuv tham no tej ib yam tias tej niam tais los yog tej poj niam los yog ho tsis sib haum xeeb, ho muaj los nyuam qhuav sib cam ncauj, tsis hnub no mus sib ntsib yam tej kev, tsis txhob tias koj dub nciab kuv dub nciab, yog tias cov pais sib pom mas tham ib yam, yog tias sib pom yog hais tias ho muaj qhov tsis sib hu no ces tsis tau tias tsis hais koj tsis hais kuv yeej me seb tias ua yog tu siab lawm. Es muab sib tham no, hais lo lus kawg kiag hais tias Hmoob Thoj ua tsis tau tshoob xwb, tham me no xwb nej nkag siab na. Kuv ces kuv hais los no na, lwm yam mas kuv yeej zoo siab tag lawm tab sis mas hais rau, xa lo lus no mus rau Suav lwm. Kom txij no lawm tod mas yog tias taug plaub taug ntug mas taug, yog tsim nyog hais mas mam hais kom txhob los tau los hais li nag hmo ntxiv lawm. Thiab tsis tag li ntawd yog tias hnub no tej teeb meem no, thaum tseem muaj tej teeb meem no thiaj li hais tias yuav ua kom kuv nyob nyuaj tshaj qhov qub xwb, hnub no tej teeb meem no muab daws tiav tag lawm yog tias